Mayap gat panapon po karing kikatamong makyabe king kikatamong Facebook live streaming. Kaya pong mapila na pinandit, umpisan tanya po yung kikatamong kapag masusyan. Pasibayo po isadya talading sarili tamo, anting balamu mo at tamo king pisamban. Paganaka po, hanggang pong at tamo po karempi bale-bale tamo, magkyabe tamo pa rin po karem panalangin, karem kanta. At nung kailangan pong talakad tamo. Nung kailangan lukluk tamo. Nung kailangan pong siklod tamo. Pota pong pamakinabang, pauli na po ning etamo, etaya po atanggap ing katawa ng Kristo, pauli na po ning kasalukuyan na sitwasyon, pangadyan daya po ing dapat spiritual na pamakinabang na ipaslag mi po karing screen po to. Dakal pong salamat. Mayap agat panapon po kaya kayungan kapatad kang Kristo. Nginingal dong ay ti pagmasusyan tayo, ing solemneng misang bengi ning apunan ding Ginoo. Ing kapag masusyan tamo, paganakana ing pamanos ng Yesus karing bitis daring alagad na, anting tanda ning kapakumbaban at lugod. Gaganakan tayo naman ngeni ing pangatatag ng Eucharistia, nung nuka rin Yesus mismo ing midadawon, anting tinabi ning biye at daya ning kaligtasan. Bang mas maging makabaldugan niya ing kikatamong pamagmasusi, agkatanda kayo pong mag-isan metong kareng panalangin at pamagkanta. Yabi tala po king misa nga iti, ding kapasalamatan daring anggang pari at obispo king mabilo gayato, ding kinayap king COVID-19, ding sablang pamilyang Pilipinong sisimbangin ning oras sa iti, ding makapasubaling kapaldanan, daring masakit pauli ning pandemya, ding kiyakatamong frontliners, at ding kaladwa daring mete pauli ning pandemya, at ding sadlang kaladwa king purgatorio. Talakad tamo po at makyabe king dalit apamuklat. Ketang benging deka pande, ketang benging linasaya, kaya lang te kisuan, alagad ng pakamalan, ting Paskwa malambat na, buri kong kisuan saya, tatanggap kaniligan, ako'y kekong ganakan, o tanggap kanyo'y itigan, ako'y kekong ganakan.
Ilagyan ng igpa, ang puning anak, puning Espiritu Santo, Amen. inginuman tabi kay kayo. At kaya ka antimurin. Maya pagat panapon po kay kayo nga. Maya pagat panapon mo naman po At ako. siyutana po kay Webes Santo ning Semana Santa. Ingaldo iti, ing mumunang aldo rin trido oring Paskwa, ing trido oring Paskwa yapiring Webes Santo, Biyernes Santo at Sabado de Gloria. Gaganakan tayong iring aldoit, ing tauling apunan, ning genu, kete king yat. Ing mitmong lugod, ganakan tayat po gayat kaniting manalamisa, ing taulinang bengi, kete king yat. At bano, tingupayang panandaman tayang masolo ka rin puso tam. Kaniting banalmisa, ing giniyagis, king puso at isip ning genu. Kanitang tauling apunan, manyawat tamo pamong tawat, karing tamong kasalanan, at nga tamong sumabi, magkumpisal ko, King Diyos ang mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, huling ikasala kong bina, king isip, pamano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulita, panigabupo, Santa Mariang Kapilanman, Birhen, karing sablang anghel ang po santo, at kaya kayo kapatad, kinipanalangin niyo ko, Diyos, ginutam. Pagkaluluwa nagatamos sana ning Diyos, ang mayupayang tutu, patawaran na lasana rin kasalanan tam, at tayra nagatamo kimye alanganga. Amen. Inupakadulo, Kristo pakadulo, Kristo pakadulo, Gloria in excelsis Deo. King
Manalangin tam. O Diyos sa ipang, at siyo kami kiti makatipon ban makizulo king pamangan as si Janing bugtong ay anak banda ipakilala ing lugod na kay kami. Pigalom na iti kay kami niyang umena neng idawan imbiyena king krus at inutos na kay kaming pagmasusyan miya ang timong bayo ampon alang anggang sakripisyo. Ipanigapumi king kaniting Eucharistia at tuklasan mi ing kaganapan ning lugod ampon biye. Iriadran mi, kaya o Diyos, kikamilatan na Iso Kristo anak amabibiye ampon mag-ari kambing king kami tunganing banon Espiritu manggaman king alang angga. Amen. Iluklukta mo po at makiramdam king liturhiya ning amano. Pamamasang ibat, king libro ning Exodo. Inginu sinabi na karin Moses at Aaron, karin Ehipto. Ing bulan na iti, yaing ituring yung mumunang diling karing bulan ning banwayo. Sabihan nyo, king kabilugan na balen ning Israel, king kapulong aldo ning bulan na iti. Ing balang metong karing pamilyayo, kumayang metong abiserong tupa, king kawan. Metong biserong tupa, para king pibale-balena. Nunging pamilya, tutuyang malati, para gisananing kanan. Ing pamilyang iti, sukat siyang makyabe, king pamilyang malapit dili, king pibale-balena. Agpang king pain tulot na ning bilang da, rin taong mangan kaniti. Pakibalak yu, itang agyu ng kanan, ning si kakatao, king pamamiliyo, king metong animal. Kailangan metong yang animal alang dungis, lalaki ya, at pabanwa, pamutwa. Malyari ang mayakwa, iti karing tupa, o kaya karing kambing. Sesenyula reti, ang king kalabing apat ng aldoning bulan. King aldo ita, ing kabilugan apamitipon ning balen ng Israel, pati ang nalareti, potang umenang mitakop ing silim. Kunan ing aliwang king dayara at ikaskasyu karing mingat bang amba at king baboring pasbul ding bale anong luya mapangan. King benging ito, kananyo ing karni ng dinerang king api. Kananyo kambening tinape ae pepay galsa at kambering mga pait agule. Makanyanyeng kanan. Makabigkis kayo awakan, makasulod kayong sandalyas, at magtalan tukod. Pamiraplan niyang kanan, metong yang parangal king pamaglagpos ning Ginoo. King benging ita, lumibot ko king kabilugan alabuad ning Ehipto, at paten kula ring sablang pangane, king labuad ning Ehipto. Maging karing tao, maging karing animal, at ipagpako ing parusa karing sablang Diyos ning Ehipto. Ako ing Ginoo. Ing daya iyang maging palatandanan karing pibale-bale at tutok na nganyo. Potang ikit ko ing daya, lagpusan da kayo, at akabyusan nyo, ing mapanyirang salot, potang parusan ke, ing labuad ning Ehipto. Ing aldoy ti, aldoyang eyo sukat makalingwan,
at sukat yang pagmasusyan, antimong piyestang parangal king Gino. Karing sablang dayi kay Batyu, maging metong yang aldo kapag masusyan. Iti metong yang kautusan, asukat mipayiral kabang kaba. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Dalit apakibat, ing pakibat tamo po, ing kalis ng kanwanan, ake kaming bibendisyonan, metong niyang pamakisan, metong king daya ng Kristo. Ing kalis ning kanwanan, ake kaming bibendisyonan, metong yang pamakisan, metong kindaya ng Kristo. Nano ing ayablas ko king Ginoo, para king sablang mayap ade patana kanako. Idawon ke ing kalis ning kaligtasan, at maus ko king lagyo ning Ginoo. Ing kalis ning kanwanan, ake kaming bibendisyonan, metong niyang pamakisan, metong king daya ng Kristo. Ing kamatayan ning tapat kaya, binang maulaga king Ginoo. Ginoo, ako ing alipan mo ko, uling indu ko, alipan miya naman. Ing kalis ning kanwanan, ake kaming bibendisyonan, metong niyang pamakisan, metong king daya ng Kristo. Keka idawon ke ing sakripisyo ning kapasalamatan, at maus ko king lagyo ning Ginoo. Lumakat ko king arapan ning Ginoo, king labwad daring mabye. Ing kalis ning kanwanan, ake kaming bibendisyonan, metong niyang pamakisan, metong king daya ng Kristo. Pamamasang iba't kimumuna ng sulat San Pablo, king kapulungan karin Korinto. Kapatad, pablasa intinggap ko king Ginoo, at binye ko naman kaya kayo, antikeni, king Ginong Jesus, kanita muring beging, mi paanyayaya, di ng putyan tinape, at pepasalamat ne, ing Diyos, at piraso ne, at nga nang sinabi, iti ing katawan ko, adinawon para kaya kayo. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinwane ing kalis. At nga nang sinabi, ing kalis sa iti, ya imbayong tipan, ami patibayan kindaya ko, balang wakdo, minom kayo kaniti, daptan nyo bilang kapigaganakan kanako. Uli na nita, balang wakdo, mangan kayong tinape, at minom kayo kaniting kalis, ipapasyagyo ing kamatayan ng Ginoo, hanggang kimpanyatang na. Ing amano ng Ginoo. Salamat king Dios. Talakat tamo po bang parangalan ing maya pabalita. Ligayang kapuryante ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligayang kapuryante ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Lalakwanan da kayong bayong kautusan. Mikakalugod kayo nung makananura kayong ligoran, makanyan kayo naman sukat, mikakalugod. Ligaya't kapuryante ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligaya't kapuryante ka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ing Ginoo man tabeya ke kayo, At keka antimurin, pamipasag king may pabalita agpang kang San Juan. ligaya keka o Ginoo. Bispera na kanita ning piyesta na ning Paskwa. At Jesus balo na king miras na, ing oras ning paglakona. King yatong iti,
at muntane kingig pa. Liguran ala kapilan man din kaya kede king yatu, at ngeni liguran ala ang king wakas. Kabang kasulo na lang Jesus ding alagad king apunan, in Diablo, ikwana ng atanam kimpuso ng Udas Iscariote, anak ng Simon, ing pamanganyaya kaya. Balo ng Jesus kingig pa, penibala ng sabla, karing kayang gamat. At king ya, ibat siya king Diyos, at ngeni magbalik niya king Diyos, inya, may kuya king luklukana, likas ning tunikana, kinanwayang tuwalya, sa kane bebat king awakana. Kaibat, may tugtug yung danong king meto nga palangga, at sa kana lapigmulan inwas abetis, ding alagad na. Pinulis nila kin tuwalyang makababat, king awakan. Miras siya kang Simon Pedro, at iti nga na kaya, Ginoo, iking manwas ka rin bitis ko. Jesus nga nang mekibat kaya, ingagawang ko, emo balo king penandit iti, dapat bandang tauli at alas tas mo rin. Kapilan man nga ng Pedro, emo laman yaring wasan ding bitis ko. Jesus nga na kaya, nung era kawasan na bitis, kami kadake kanak. Nung makanyang ginunga ng Simon Pedro, mo ring bitis ko, nung pati nagamat ko, ampon bunto ko wasan mo. Jesus nga, ingmedilo na, kailangan wasan, subali ka ring bitis na, uling malinis de kabilugan, akatawan. Kayo, malinis na kayo. Dapat, ikayungan. Balo na nung nino'y mga nyaya kaya, inya sinabi na, dapat, ikayungan, malinis kayo. Inyang awas na nalangan bitis, at pasibayo, sinulod na ing tunikan, migbalik ya king lukluka na king lamesa. Aintindihan nyo, ing depatan ko, kaya kayo, nga nang sinabi, kayo, awsa nyo kung talaturo ang ponggeno, at usto yung sasabihan nyo, uling ako, makanyan kupin. Nung ako, agino ang pon talaturo, inwas ko la ring betisyo, kayo man, sukat kayang may papanwas betis, metong at metong. Ako, dininanda kayong alimbawa, bangketa, kayo man, tularan nyo, ing depatan ko kay kayo. Kapatading mayap ng balita ng kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Hello? Hi? Mayat punggat panapon pasibayo kay kayo nga. Ngayong pagselebran tayong misa ng tauling apunan, banwa-banwa. Paganakanala banwa-banwa mo naman, ng indong Santa Iglesia, ringa atlong mahalaga at matinding puntos, karing kekatang isip ampon puso. Number 1, ing pangatalagana ning banal misa, ing institution of the Holy Eucharist nga nawari. At iti yapining kalimang misteryo na ning sala. At number 2, ing pangatalagana ning banal ordin ning pamagpari. Yapining the institution of the ministerial priesthood. At ing katlo,
third point, yapin ing the new commandment. May balag ka ring labi na ning Ginoo. At nga nang sinabi, karing kayang alagad, may kakalugod ko sana nung makananura kong liguran. Dating atlong mahalagang puntus sa reti, ilamawari reng re-review na every year ning indong Santa Iglesia kaya katamungan ning pagselebran tayo ing misa ning tauling apunan. Speaking of the Last Supper, ing tauling apunan na ini, mag-bounce back ya king tauling apunan. Daring uju, anyang bayo latiplad from Egypt to the promised land. Itang benging ay ito, itang tauling benging ay ito. Ing balang pamilya, minapon niya, at ingapunan da, nga na, ning libro na ning Exodo, alak, tinapi alang lebadur, bitter herbs, o kaya kegatang Pilipino, apalya, nga tamo, ampalaya, at lechon tupa. Pisulusulwande, baboning dulang, ding balang pamilya, bayulat tiniplad, from Egypt to the promised land. Tauling apunan niya naman po ito. At ito, yung pagselebran tamo, pagselebran ng ginutang Isu Kristo, anyang tauling apunan, ketiking yat, anya tauli ang apunan, ulyapin yung tauli ng aldo, tauli ng bengi, ketiking yat, ng ginutang Isu Kristo. Pilupong nala, rin kayang alagad king dulang, at karin pisulusulre. This time around, ing alak ampon tinape. Alalang lechon tupa. Eya may kasaling chooks to go. Judas Iscariote. Kasi Judas Iscariote, kining istorya, inutusan ng Ginoo. Nung nanuman imburi mong gawan, mabilis, gawan mo na. Nga na ng Ginoo kaya. Marahil ketang penan dita ita, may bulong-bulungan lang. Nano kaya yung inutos na? Ning Ginoo. Kaya, kagalang pepapunta na rin kareng magtindang chooks to go. Pasaliwan ng lechon. O kagalang uling teserero ya. Yang kapadadtamong udas na yan, sinopano ring pakakalulo. At manenaya lang, rening kapatid ng alagad, babo ning lamesa, at alang di na tangaudas. Uling pigkalulunin pala, ing Ginoo. At nga na ning Ginoo, karela, marahil sinabi na karela, paninayan ng lechon tupa. Oy ne, ing tinape. O ning tinape.
At ining tinaping ay ni yapining kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Kaibat, kinwani ing alak. Oy ne, ing kanakong daya, amibubu para kay kayo. Dapta nyo iti bilang kapighaganakan kanak. Ita po, detang amanon deta, ilapin, deng amanong mag-establi, may pupunda, king banal a Eucharistia at banal a orden ning pamagpari. Detang amanong iti yaing kanakong katawan ami daon para kay kayo. At iti ya ing kanakong daya ami bubu para kay kayo. Dapta nyo iti antimong kapigaganakan kanak. Karinya po ing amanong mag-institute king banala orden ning pamagpari. Dapta nyo iti nga na inutos na kanino, karing alagad. Karing pari nang yan ing kasalukuyan na panahon. Anyapin ing pari, ampon ing banal a Eucharistia, mi kapatadla, mi dadayala, nung alang pari, alang misa. Anyari ni, ilaring adwang puntos at telagana, inestabli na, in-institute na ng ginutang Kristo kintauling apunan. The Holy Eucharist and the ministerial priesthood. And the third, yapin po, ing the new commandment. Balo nyo, siguro dakala kayo, ring hanggang ngayon, may memoryare po, inga pulong kautusan. Di nga pulong kautusan, agpangking kabalwan tamo, binyenong Moses, karing king balayana ng Diyos, ay Israel. Anyang minukyat siya king bundok ng Sinai, nga na ng kwento, may natili ka rin kilom na ning apatapulong aldo at apatapulong bengi. May kiyagumya king apong Ginoo. At anyang tipane, binyeno ng Diyos kaya ring apulong kautusan ang makasulat king adwang tapyas abatu. At deting apulong utos sa reti, ila ring meging tuntunan daring udyo for a long period of time until finally datang niya Moses ing bayong Moses king katawanan ng ginutang Jesucristo at anyang may kialubilo ne kiti masala ing ginutang Jesucristo during His public life, the 3-year public life of Jesus. At ing metong ay insidente kembyen nung Misaneldo at ing metong eskriba, ing metong abogado na nimbatas. Dinapit kayo at nga ng kinutang, Maestro, isano po impeka maulang diling kautusan kimbatas. At nga nang may kibat ng ginutang Jesucristo kaya, makiramdam kang miyamasamas, hiho nga na. Impeka maulang diling kautusan kimbatas, siya pinini. Number 1, love God with all your heart. Luguran may Diyos king mabilog mong puso, mabilog mong kaisipan,
mabilog mong sikanan, at mabilog mong kaladwa. At ang kadwa, love your neighbor as yourself. Luguran me, ang kapara mong tao, anti mo na makanano mo ang kaluguran, ang sarili. King malagwang salita, dening apulong kautusan, aminiral kemyera, den uju, for a long, long period of time, onyan datang ne, ing bayong Moses, king katawanan ng ginutang Iso Kristo, sinuma total na la into two, love of God and love of neighbor. And then, on the final day of his life here on earth, ketang tauling benging aita, tauling apunan aita, ding adwang kautusan, as sinamarize na, sinoma total na, king pamakirandam na ning abugasya, ning abogado, ning batas, eskriba. Sinoma total na into one. Metong nam. At ini inaus na bayong kautusan. New commandment. Nano ito? Love one another as I have loved you. May kakalugod ko san antimo ng makananwa kong liguran. At iti, minunstrane ng ginutang Iso Kristo. Kening ebangelyong dindam tamo, anong nungana, tinigdoya ing Ginoo. Anyang tauling apunan. Tinigdoya. Likas ne ing tunikan, the outer garment na ning Ginoo. Bebat ne king awaka na intwalya. Tigtug na ing danum king palanggana. Dino kuya at kaybat in was nobitis tunggal-tunggal din kayang alagad. Kaybat na nung awas abitis migbalik yakin lukluka na nga naning kwento at nilekturan na la. Nano yung kayang lecture? Ikityo nga na, karela, inggewa ko. Ako, awsa niyo kong maestro, awsa niyo kong talaturo, awsa niyo kong boss, awsa niyo kong manager. Tutu, i-address yung mga itakanak. Uling, metong kupin, teacher, metong kupin master, metong kuping manager, metong kuping boss. Nung nano, inggewa ko anti mong boss yung, manager yung, anti mong talaturo yung, maestro yung. Nanding penandit, makanyan mo naman sana, inggawan nyo, king metong at metong. May papanwas ko bitis, may kakalugod kayo. Love one another as I have loved you. O iteng bigsak ng tauling amano ning Ginoo, karing kayang alagad. At yan yuyutos ne kay katamongan ang gaking katataw yan apanaw. That we love one another as He has shown us to do so by offering Himself on the cross. Ngayon panahon tamo,
magkakalat siya in COVID-19. Binata mong pagkasakitan na isip. Binata mong matutuliro nung nanuyay ni, nung nuya menibat, nung makanano yung durog pa king katawan tao, at nung makanano tayang alako, at ining sakit ay ni, mo lalakdown, imbalang pibale-bale, mo lalakdown, den factories, den tindahan, at aliwapa, no nilalakdown niya naman, ing pisamban, ing pibale-bale na ni Diyos. At lalakdown na naman, itang kautusan na may kakalugot kayo. Lalakdown na. Ing banal na mesa, alang kongregasyon, alang tao, mag-live stream na lamang. Wala mo mawari, mamiyalungan na ka mo. May lockdown niya kasi. Impisang ba? Bisa kang sumaw. Karing pakakalulo, karing kapatid mo. Maka-lockdown ka. Kami lako-lako, kimpi balay-balay mo. Bawal. Sitahan da ka. Anya, tamo po balo, nung nano, ing malyaring sultana, ken darat ang panahon. Nung inya, kaniting banalamisa, adwan tamo, king Gino. Uling niya, ing mekibalo king sabla, na sana, ilako na ne, iting COVID-19 iti, apapasari, king pangalakdown na, ning tao. King kayang kabiyayan, king nasa ng iabot ning lugod na karing aliwa, ampon, ing nasa ng sambayan, king kayang Diyos. Tapuin kay katamong ipanalangin. Adwan, kaniting misa ning tauling apunan. Amen. Talakadtap. Kakaluguran, mitmong kababan tamong manalangin, ngayon panahon ng krisis at kalamidad paulan ng COVID-19, para karing pamangailangan tamo at yung pamangailangan ni mabilugayag. Yung pakibat, kayong balang kay donan, Gino, pakiramdaman mo kami, itagang po. Gino, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sa blang Kristiyano, inlugut king metong at metong, lalo rasan ng ipakit kareng daranop at milako kapanintunan, pauli ng krisis. Ban, din pakakalulu panamdaman da, ing mabien ang pangatatsyong Kristo, manalangin taging Gino. Gino, pakiramdaman mo kami. Para ka rin pamuntok di sa blang bansa, pag malasakitan da sanang apawi, ing kakaluluwan at ing kasakitan, dalong ngayon panahon ng pandemyo, manalangin taging Gino. Gino, pakiramdaman mo kami. Para ka rin frontliners, doktor, nurses, medical staff, marinan lasang sikanan, pamikatawan at espiritu, ban makasulak ang Kristo, magkakasakit ka rin miyawa king COVID-19, manalangin tamo king Gino. Gino, pakiramdaman mo kami. Para kaya katamong manakit kang Kristo, king askening tinapi ang pong alak, akit taya naman sana ka rin pakakalulu,
masakit at magkakasakit kimbye, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karimaya mo na biye, pauli ng COVID-19, di pagkalam na sa nangalanganggang kapaninawan, ingalanganggang biye, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. O Diyos, igpami, king maulang lugod at pakalulog, pakiranapan mo ring panalangin mi. Layo na akilala mi sana, impamiyog ning Eucharisti, ning kasiwat at malasakit, lalo ka ring pakakalul. Idiyadon mi kumilata ng Kristong Ginoo. Amen. Nung lukarilog at pamikalugod, karina Diyo'y Diyos, Ama lugod. Nung lukarilog at pamikalugod, karina Diyo'y Diyos, Ama lugod. Lugod ng Kristo, pitipon nakatamo, kaya magsaya at tumulata mo. Igalang ya't duguran in Diyos sa mabiyet. Ating parang tao, hinugod at alisip. Nung kami ilugod at pamikalugod, karina Diyo'y Diyos, Ama lugod. Nung kami ilugod at pamikalugod, karina Diyo'y Diyos, Ama lugod. Manalangin kayo badad, paningkakot kay kayong daon, matanggap yarap pa ng Diyos, ikpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginoo iting dawon karing gamat mo, kay kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kiyakatay kasaplala at ing mabilog ng banal a kapulungan. Manalangin tamo. O Diyos, ang maganak ang igpami, gawan mo kaming karapat dapat magmasusi, kareting banal misteryo, balang oras sa daraon miya, iting sakripisyo, magaganap ing obra ning kaligtasan mi. Idiyadon ikaw milata ng Kristong Ginoo. Amen. Ing Ginoo man tabay ake kayo. At kaya ka ang Nayo rin pusoy. makayat na no Salamatan tayong Diyos sa Ginoo tao. iti karapat dapat at matulit. Tunipin, karapat dapat at matulit, sugat at makakabos, ing pasalamatan dagayng sablang penandi, at numan ka rin o ginabanalay pa. Mayupain dito at alanganggan Diyos, kami latanang Kristong Ginoo. Yaing tunay ang pon, alanganggang pari. Amiyayin king alang kabupusan na tao, tinawo ng mumunang sarili na kek, ang dimong ayin ang makakabos at penabili na kaming miyayin kanit, king pamigaganak ka kayo, ban kanita nung mamangang kami, king tinapinimbye, king banal na pamisulong iti, malyari miyang apamalita, ing kamataya na, ang gaking panyatang na. Ulinita, kamberi sa blangkor, ning angel ka rin bano, talit ming kekang ligaya, alangtok ng ngaming ang kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, itmuyay banwang, itmuyay yato, kunti kang ligaya. O sana, ikakatas-katas ay. O sana, ikakatas-katas ay.
Ikapin banalogin ikayong sibuling sablang kabanalan ulinita, ipanigapuming itugtugmeng espiritu ng timong, ing titipang ambun, kareting ayn mi ban pabanala nala, at para kay kami gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginawing Ezu Kristo. At tatandanan mi po, kanitang beng mi panganyayay, at bayo kusang lug, dinaw ning biyeno, king pamaylasan pong kamatayan, kinwaning tinap, at pepasalamat siya kay piraso ni, ing tinape, dinwang na iti ka rin disipulo ng ngana, tanggapan niya ikongan at kananye, iti ang kanakong katawan, amitahon para kay kayo. Maganyan mo naman kay ba't ning apunan, kinwa na yung kalis, pasibayan pasalamat kay ka, at pinuri na ka, dinaon ni iti karing, dinuwang na iti, karing disipulo ng ngana, wanan niya iti, ikayungan, at minum ko kani, uling iti, yung kalis ning dayak, ing daya ning bayo ampon, alanganggang tipan, amibibu, para kay gampon para karing sa belang tao. Mangkanita mi patawaran na rin kasalanan. Daptaniti king pamigaga na kayo kana. Pasyag tayong ini ang misteryo ng kasalpantayan. Potang kakanan niya itinapin. Potang miminom kami kaniting kalis. Kekang kamatayan ke kami ang papasyan. Ang ganating datang kating Yang ining gaganakan mi o ipaing kamatayan pangisubli ng maybe ng anak, tarawan mi ang kikidin tinapin ng biyat ng kalis ng kaligtasan, daring pasalamatan king pepelan kaming matampang talakadarapan matsumuyo ke, at magbabamin ang paggawa mo. Hingi kami ang zanang makinabang king katawan at dayan Kristo, tipunan na kami ang tingmetong ning banal na Espiritu. Ganakan mi o ginisan de iglesia makalaganap, king meto yat banginap iyas sa aking lugod. Kambening kay kaming Papi Francisco, Florentino kay kaming Archbispo ding sa Belang Pari. Ganakan mula naman ding kapatid kay Painaw na at maninayang pangisubling mebi at ding sa Belang mayang unabiya. Tanggapan mo sana maligayang harapan pagkalul mo kay gaan kay karapat dapat magkamit kimbiyalang hanggabang kambe. Inuna Birhen Marie, Indoning Diyos, kambe ng San Jose, kayang kalinis-linis na esposo, kambe ng apostoles, ating sablang santos at tinupat king malmong kaburian, ing kay kabaning panun, purin agat paligayan, kamamilatan ng Ezu Kristong anak mo. Ing kamamilatan ng Kristo, kambe at kay pangmayupain, kagam na Espiritu Santo, purin agat parangalan, manggaman king alanganga, ngini priyantang pa miglalang at maganaka kay katamo. Ipamili
Misamba yaing lagpo datang ikarian mo di panipan inubo ket isuli ang tibanwa di paniparing lukmo ingkap kami ginagawa ipien ke kami tinggal tungili ang pagpapawat o kami di salami teka ang tinimpa mamatawi kaming ikazal kekui pangalan ke paisa ing tukso Ngunit kabuskin maro Ikaw sa gamiyo, ginuking sa belang maro alog ng pagkalubing kapayapan kayong panahon mi paging kasawapan ng ikang pagkalulu para kaming may kabusking kasalan ligtas kaming sa belang kaligaligan kaunay kami kambed maligayang kapanaligan kayong panyatang Yesu Kristong kay kaming talapangas Uling kekaing kaharian, ating kayo tayan, ating ligaya panggaman, ting alananggan. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kayong apostoles, ang kapayapan lalakwang ko kay kayo, ang kapayapang gumabiya ko kay kayo. Amo saan balikdan din kay kaming kasalan. Nuneluan mong kasalpantayan ng kayong iglesia at pamayapan may ampon bilog na nagpang kayong kaburian. Kambiyat mag-ari manggaman king halanganga. Amen. Lugod at kapayapan ng ginumantabe sa kapilan man kay kayo. At keka antimo. Bakit tapong yan may kakamitong tamot, may kakalugod king kapayap. Peace. Cordero ng Diyos, amilalako, kasalanan, niyako. Pagkaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, amilalako, kasalanan, niyako. Pagkaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, amilalako, kasalanan, niyako. Ibigay mo kay kami kapayapan. Ibigay mo kay kami kapayapan. Nyoing Cordero ng Diyos, nyoing milalakong kasalanan ng iyak, nuwal mayaus kingapunan ng Cordero, Ginu, eko matampang tanggap keka, dapat yagkas me ingamano mo, kumayap na ako. Karen pong makiabe king kikatamong live stream. Magsilbi tayo pong pangadyan ing dapat
espiritual na pamakinabang. Pasibayo po, magsilbi tayo pong pangadyan, ing dapat ng espiritual na pamakinabang ang makapaslag po karing screen tam. Dakal pong salamat. Ang sino man sa akin mananahan din ako sa Kanya. At kung siya'y mamuna ng masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababaan, ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa yaring pag-aalay. Kung paano mahal ako ng aking Ama, sa inyo'y aking ipinadarama. Sa pag-ibig ko, kayo sana ay manahan, at bilin ko na kayo ay magmahalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababaan, ang kaibigay mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang higit sa yaring pag-aalay. Manalangin tayo. O Diyos, alubos mayupaya, tatanggap kaming panipayong biye, kayong pamangan apiggalop na kaya kami kaya tisulip ng anak, akap tamisaning ganap akaksngawan, kayong pamisulusulong yampang mo kaya kami, kayong alangang kayarian, iriado ni kumilata ng Kristo ang Ginome. Amen. Ang Ginome tabi kaya kayo, At kaya ka, anisyonan na kayo ni Diyos, singig pa, ng anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa mayami kayo, King Kapayapan. Salamat, King Dios.